Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Твен Марк. ХӀан-хӀа, вац иза нохчийн яздархо, амма ву дуккха а, дуккха а вайн къоман яздархойн кхоллараллин тӀеӀаткъам бинчех. Массо а книгаш тӀехь, къаьсттина Американ, Британин, Францин классикаша яздина йолу кинош яьхнехь а, интернетехь цаьрга хьажа аьтто боллушехь, нохчийн ешархочун интерес тахана кхечу къоман литературехь йисина. Нохчийн мотт шарбойла, халкъалахь чӀагӀбойла ду цхьаммо кхечу хьелашца, цу матте яьккхина дуьненан литература хилахь. Цундела лаа дац оха тахана Твен Марк хьахор а. Америкахойн яздархо, журналист, юкъараллин гӀуллакхдархо а хилла ву Твен. Шен кхоллараллехь кеп-кепарчу жанрех пайда эцна цо: забарех, сатирех, философин фантастикех, иштта публицистикех а. Твен Марк тоьлла америкахойн яздархо вара, тхо тахана цуьнан тӀаьхьенах ду бохуш дуьйцу таханлерчу америкахойн къоначу яздархоша а цхьаьна. Тахана тхешан подкастехь оха шуна хозуьйту Твен Марка «Аьтто» цӀе йолу дийцар. Дуьненан литературин юкъара дийцар гочдинарг ву журналист, гоьвалаз, амма дуккха дийцарийн автор Шамаев Руслан. «Аьтто». Твен Марк. Дийцар. Кхузахь болчарах уггаре а вевзаш волу ингалс санна, буьйранча вазвеш Лондонехь хӀоттийначу тойнехь дара иза. ХӀинца шу кхетар долчу бахьаница ас ца йоккху цуьнан бакъ йолу цӀе. Цуьнан сийлахь цӀераш а йохур яц ас. Цунах эр ду ас инарла-лейтенант лорд Скорисби Артур. Викторин орденан жаӀран кавалер, Банин орденан кавалер, иштта кхин а, иштта кхин а. Мел евзаш цӀе ю цуьнан, кхузахь хиъна Ӏаш ву и стаг. Мел дукха хӀумаш хезира суна цуьнах лаьцна, 30 шо хьалха, ГӀирмехь кампани дӀахьош, цуьнан цӀе дуьххьара дерриг дуьненна йовза а йевзина, гӀараяьллачхьана. Кху дуьнен тӀехь дерриг а хӀума дицдина хьоьжура со сайна ойла яа хеташ волчу цу стаге. Цунна тӀера бӀаьрг ца боккхуш Ӏара со, иза зуьйш. Ас тидам ца беш ца дитара цхьа а хӀума а. Цуьнан сапаргӀаталла, собаралла, инзаре ладаме юьхь-сибат, даггара цӀеналла. Суна аьтту агӀор хиъна вара суна дукха хенахь дуьйна вевзаш волу стаг мозгӀар. Амма иза даима а мозгӀар хилла вацара. Жималла тӀемашкахь а, тӀеман Ӏаморашкахь а дӀаяханера цуьнан. 40 шо хьалха Вулвичехь тӀеман колледжехь хьехархо хилла а вара иза. ЦӀеххьана суна тӀе а таьӀна, шен къегаш долу бӀаьргаш хьул ца деш, сан лерг шабар-шибар дира цо. Къайлаха эр ду ас хьоьга, иза нахана хьекъал долуш ву а моьттуш, вуно Ӏовдал стаг ву хьуна. Цо йинчу кхело со инзаре цецваьккхинера. Иза Наполеонах, Сократах я Соломонах лаьцна аьлла хиллехь, со хӀинцачул кхин башха алсам цецваьлла хир вацара. Амма суна билггал ши хӀума хаьара цу мозгӀарх лаьцна. Цо даима а бакъдерг дийцара. Цул сов, цо цкъа а ца дийцара адамех лаьцна вониг. Цундела оха вазвеш волчу тхайн турпалхочух лаьцна мелла а алсам хаа лиира суна. Цул тӀаьхьа масийтта де даьлча, сан аьтту хилира мозгӀарца къамел дан. Цо мелла а алсам дийцира суна цу инарлах лаьцна. ХӀара ду цо баккъалла а дийцинарг. 40 шо герга хьалха Вулвичера тӀеман академехь инструктор вара со, къона Скорисбис деша дӀатасалуш шен хьалхара экзамен дӀалучу хенахь. Суна чӀогӀа къахеттера цунах. Массара а хьекъале жоьпаш лора, ткъа цунна, веза воккха дела, хӀумма а ца хаьара. Иза бакъахьа эсала жима стаг вара. Са ца тохадаллал хала дара, цо дӀа а хӀоьттина, Ӏовдал мел долу жоьпаш луш, цуьнга хьежа. Со кхетара, рогӀера экзамен дӀалуш меттиг нислахь, цо иза лур йоций а, иза академера аракхуссур вуй а. Дика ду, элира ас сайга. Ас дукха доккха зе дийр дац, нагахь сайга даллучул цу жимачу стагана гӀо дахь аьлла. Ас юьстах ваьккхина къамел дира цуьнца. Суна гучудаьлларг дара цунна жимма Цезарх лаьцна истори хууш хилар. Амма кхин хӀумма а ца хаьара цунна. Сайн коча болх а эцна, иза кечван волавелира со. Цунна лур долу Цезарх лаьцна масийтта хаттар Ӏамо гӀертара со цунна, юха-юха цуьнга жоьпаш долуьйтуш. Шу тешар дац, цо дика дӀаелира цу дийнахь и экзамен. Цуьнан хааршна вуно лакхара мах хадийра. Цул а оьзарза, алсам хууш болчу кхечарна вуно луьра критика ечу хенахь. Цхьа тамашийна ирсе аьтту хилар бахьана долуш, ас цунна Ӏамийнарш бен кхин хаттарш ца делира цуьнга. Цу тайпаниг нислойла дацара бӀешарахь цкъа бен. Иза хаза нехан санна тамашийна хӀума дара. ХӀора экзаменехь цуьнах вегош хилара со, шен де доцу берах егош йолу нана санна. ХӀоразза а цхьа тамашийна хӀума а хуьлий, кӀелхьарвалара иза. Эххаре а иза кӀелвуьтур верг математикан экзамен ю аьлла, теш вара со. Иза дешарх дӀахадор мелла а лазам боцуш хилийта хьаьжира со. Сохьташкахь цуьнан Ӏовдал коьртачу хаарш даха гӀертара со. Эххаре а экзамене дӀахьажийра ас иза, со теш вара иза школера дӀавоккхур хиларх. Амма, сэр, дуьхьал хӀотто хьажал цуьнан жамӀ. Цу гӀуллакхо цец-акъ ваьккхинера со. Цо даьккхира хьалхара совгӀат. Цуьнан хааршна вуно лакхара мах хадийнера. Дийнахь а, буса а ойла еш, сайн бехке хетара суна, айса деш дерг нийса дац бохуш. Амма со иза дӀаваккхар мелла а ачча даккха гӀоьртинера цунна. Суна цкъа а ца моттара, иза цу тайпачу беламе жамӀашца доьзур ду. Амма суна хаьара, маца хилла а цхьаъ хир дуй. Баккъала а хало тӀеӀоттаелча, иза вуно ирча тӀаьхье йолуш доьзур ду аьлла теш вара со. Оццу хенахь ГӀирман тӀом иккхира. Уггаре а цунна оьшуш доцург тӀом хилар дара аьлла, ойла йира ас. Маьрша зама йолуш аьтту бала а магара цуьнан иза вуно Ӏовдал хилар гучу ца далийта. Меттиг ца карош лелара со, хӀинца-хӀинце бохам хуьлу-кх бохуш. Иза хилира. Цуьнах эпсар вира. Массо а хӀуманна капитан. Хьанна моттара оццул жоьпалла, оццул ледарбеллаш тӀедуьллур дуй? Ас элира сайга: со жоьпаллехь ву и бахьана долуш махкана хьалха аьлла. Цунах сайн ницкъ мел бу къам лардан, цуьнца цхьаьна тӀам тӀе ваха везаш вара со. Иза ас даа дира. Муха делахь а, тӀеман аренашка кхечира тхо уьш. Ткъа цигахь сан хьомениг инзаре ирча хьал дара. Цхьана гӀалат тӀехула кхин гӀалат дора цо. Цхьа хӀума дацара цо нийса деш. Амма кхетий хьо, цхьана дена ца хаьара, иза мел Ӏовдал ву. Цхьа а вацара цо дечух нийса кхеташ. Царна гора цо деш долу инзаре даккхий гӀалаташ цхьа инзаре хьекъалан болх санна. Цо бохург ойла а ца еш чекхдаккхара цара. Уггаре а цо дина долу жима гӀалат бахьана долуш угӀур вара жимма а хьекъал долу стаг. Амма со уггаре а кхерамехь латтош дерг дара, цо керла Ӏовдал хӀума массаза до, цуьнан сий а, иза хестор а алсамдалар. Ас даима сайга алара, эххаре а и стаг мила ву хиъча, стигалара малх охьабожар санна, хӀума хир ду цу нахана олий. Иза цхьана даржера кхечу дарже воккхуш хьалавоьдуш вара шен хьаькамийн декъешна тӀехула. Эххаре а луьрачу тӀамехь вуьйжира тхан полковник. Со хаза нехан санна кхеравелира. Скорезби вара цуьнан дарж дӀалаца дезаш волу рогӀера стаг. ХӀа, хӀинца дӀакхечи хьуна вай, элира ас сайга. ТӀом буьрса кхехкаш бара. Ингалсхой а, цуьнан бертахой а юхабовлуш бара ерриг а тӀеман аренехь. Тхан полко дӀалоцуш яра вуно тхан эскаршна мехала йолу меттиг. Цхьа гӀалат далахь, массарна а бохам хир болуш дара хӀоьттина хьал. Ткъа хӀун дара Скорезбис динарг? Цо тилийра аьтту куьг аьрру куьйгах. Аьтту агӀор а, аьрру агӀор а тилийнера цо. И дара цо динарг. Штабера омра деллера цунна, юха а вале, аьтту агӀор долчу эскаршна накъосталла де аьлла. И дечу метта цо омра делира, гу тӀе хьалахьовда аьрру агӀор аьлла. Тхан гу буьххье хьаладовла кхиънера, цо делла омра нийса ца хиллий хиъна тхан совцадале. Ткъа хӀун дара тхуна цу тӀехь гинарг? Вуно йоккха, цхьа а хӀума дагахь а доцуш, оьрсийн арми яра цигахь тӀелата кечъелла лаьтташ. Ткъа хӀун хилира? Тхо массо а хӀаллакдира. Цецбевллачу оьрсашна хетара, ша цхьа полк цу кепара хӀоьттинчу хьолехь шайна го бан йогӀийла дац. Шаьш дагалаьцначунна тӀаьхьакхиъна йолу ерриг а Британин арми ю моттара царна шайна го бинарг. Тхуна букъ а тоьхна, вовшех хьалхабовла гӀерташ, могӀарш а дохийна, гух чухьевдира уьш. Тхо царна тӀаьхьадевдира. Тхуна хьалхара бевдда боьлхучу оьрсаша юхатуьйхира шайн эскарех лаьтташ йолу дуьхьалонаш. Оьрсий эшийра, ткъа тхан бертахоша шайн хӀинца хилла болу эшам берзийра сий долчу боккхачу толаме. Цецваларца гӀадвахана хуьлучуьнга хьоьжуш волчу Тхан эскарийн буьйранчо маршал Конробер сиха геланча вахийтира, Скорсби схьакхайкха аьлла. Иза баркалла аларца таӀийна марвоьллира цо толам базбечу бердахойн армешна хьалха. Скорсби гӀаравелира цу дийнахь, дерриг дуьнено сий деш волу сийлахь воккху тӀеман буьйранча санна. И сий цуьнан дар дуьсур ду историн книжкаша мел ю. Иза вуно дика а, тамехь стаг ву даима а, амма цунна хӀинца а ца хаьа, кхоччуш догӀадар муха хуьлу. Кху дуьнен тӀехь цул Ӏовдал стаг хир вац. ХӀинццалц иза Скорсбина а, суна а бен ца хаьара. ХӀинццалц цхьа тамашийна аьтту хуьлуш схьавогӀуш ву иза. Вай хиллачу массо а тӀемашкахь тоьлла эскархо хилла ву иза. Дерриг а шен дахар дуьзна цо гӀалатех. ХӀора гӀалато лараме цӀе а еана цунна. Хьажал, цуьнан наха буьзна бу Британин а, кхечу пачхьалкхийн медалех. Амма царах хӀора а билгало ю цо динчу Ӏовдал гӀалатийн. Цара гойтуш цхьа хӀума ду. Уггаре а стагаца хила мегаш долу тоьлла хӀума ду иза ирс долуш дуьнен чу валар. Ас юха а боху, цу дийнахь тойнехь ма-аллара: Скорсби баккъалла а Ӏовдал стаг ву. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха довзийтира шуна америкахойн тоьллачу яздархочун Твен Марка нохчийн матте гочдина «Аьтту» цӀе йолу дийцар. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара. Язло тхан агӀонашка. Комментарешкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу подкастехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла шу, Ӏодика йойла.